Pathian biaknak ahhin atu Laimi kan i pumh ning zoh tikah cun atu kan nan chim ning si ahcun biak ti hi a rak tlawm ngaite tiah ka hmuh i i pulpit cung zong in Pathian bia chimtu nih Pathian bia chimnak in capo hatah tuah i he te mipi an kan nihter ti caan kan hmanmi hi Pathian biak timi a sullam zeitluk in dah a hnorsuan tiah nan ruah? Maka kong chim ah khan cun ka tui tuk lai khi ngol hngal lo khin bia ka peh lai ti ka phang ai maka kha ka lung a fa nan lung fak cio ko lai ka lung a fa ka lung a fak tuk mi si i a dang cu ka chim lai lo i kan peng ah hin kum zeimawzat hawi hnu in ka rak um ve ka rak zul hna i Zohkha peng TV zong si ko lai dah ka ti ka phan lo nain ka ruahnak an ka hei ti ko bia si lo si le kan nih peng TV hlabang cu a donghnak zan hoi nai cu capo lo te se capo lo si a lu te khia ti le zawng te lo e capo long te si ka rak timi cu mi a peng civui ah hin khuachia hmanh ai pum duh lai lo ka timi si capo lo ka ti duhmi cu capo long te khi si biatak pakhat hmanh um lo khi voi dang i phung an chimmi capo an tel pinak hin a donghnak zan rim kha cu a lu te khi zawng te bong pakhat hung dir i ha ta zeidah ka chim lai te ka chun ni tlak an rak ruat bak lai te ka ruah mi si cun an sermon zong ah hin khi ni chuak capo mipi lawmhter kha phungchimtu nih an rak i zuam bak mi si nihin ni tiang zong a si rih ko cu Laimi evangelist thawng chim cu ni chuak chimnak nawl na ngei lo te zuk na so an sermon hi min pakua pahra lawng tang lai atu in pei ni chuak capo hna hi ai vei zuk deuh i a va si cang ko cu cu lo lamang ah cun Laimi Pathian bia kan chim tikah hin Pathian bia kan chimnak Pathian kan biaknak ah hin Pathian biak timi hrimhrim zong kan tabo paoh lo cun Pathian biak timi a biafang zong hi kan hmang lo thla kan cam zong hin Bawipa kan thangṭhat ti cu kan hmang nain kan biak timi biafang zong kan hmang lo cucaah cun Laimi Pathian thangṭhatnak le biaknak ah hin biak cu a tlawm ngaingai um lo tluk a si. Atu tu hin khoi maw maw ah khin a va um deuh hnga kan ti lai maw? A hnorsuan taktak. I pulpit cung i capo chim hi a sual bak mi si, a sual taktak mi si. I amah balte sullam a ngeimi te biatak a fiantertu a si khan cun san a tlaihnak a tampi nain um ve ko nain sinain hatah pakhat hnu pakhat i chim te hna hi cu Mirang nih cun devilish an ti, devilish preaching an ti, khuachia phung chim ti an ti. Mate na ti ahcun keimah kha na van ka ṭhih khai ngai. Na van ka tongh ngai. Nama ka chim lo tamo nang eh. Kha peng ah cun phungchim pawl cu kan rak si ve i kanmah le kan chan ahcun phung cu kan rak chim ngaingai ko i khua ka ruah tikah hin voi tampi cu ka lung a len caan a tampi, ka mitthli tlak caan hi a tampi. I kan phungchim hi biak le thangṭhat le ti pawl kha cu um ko seh kha cu a neih in kan neih lo. Hi biak zeidah si, thangṭhat zeidah si ti kha a chim zong kan chim bal lo. Macun keimah he rian ṭuan ṭi hawi pawl zong nih hin an chim hi ka thei tak bal lo. Ma cucu um ko seh khapnak thawngṭha te hrimhrim hi kan chim an chim hi a tlawm ngaingai ko. I cucaah cun kan rak kheng lo. Asinain mah kha Bawipa program zong rak si seh law a caan nih a rak pek lo zong kha rak si kho i Bawipa nih caan a rak khiahmi chung zong a rak um seh law kan thei lo. I Laimi cu hlan vialte kan phungchim cu Bible ca hi kan ruahnak bawmtu ah kan hman i biathoknak ah biathoknak ah mah cun kan ruahmi kha a dang mah cu ṭhohkhantertu dingah Bible kha ṭhohkhantu ah kan lak. Mah cucu kan phungchim kha si. Tuanbia kan rel, magazine kan rel, cu hnu ahcun vawlei cung i buhutu ṭah kan hngalh zat kan khomh, mah kha vialte kha kan pumh i mah cu kan van chim tikah cun philosophy, scientist, development mah kha kan van chim khawh ahcun phungchim ṭha bak an kan ti. Mah cu i capo voi fung thum hrawng kan pe ta khan cun a special bak kha si. Mah cu pa in ngaihchiatnak kong van telh pah. Nuhmei nu le fate kong. Mah khan ṭah mi kha van ṭah ter pah. Mi van nih ter pah kan ti van ti ah khan cun cu pa cu phungchim thiam bak ti kha si. Minthan hi a rak fawi ngai cu. Minthan a fawi ngai. A si ruah ṭhan tikah hin aw tiah ṭaang i cumh hi caan hi a um ko. Cucaah cun ka fale hna hi hnu pin lei ah hin Pathian biatak hi kan thiam zongah kan thiam lo zongah nan thiam zongah nan zongah nan theih dih lo zongah a bia te tlawmte nan chimmi tu kha Bawipa nih suanak a pek deuh ko lai. Pakhat te ka hal ve tuah lai. Hlan lio i phung nan rak chim i na ruahnak sawsawh kha tlangpi in na ka chimh lai. Tuzing cu Bible caang thum li tun ka rel lai a chim tu ah tawi tein ka chim te lai nan ti. Efesa caang khat, Matthai ah caang khat, Jeremiah caang khat, Salm ah caang khat ti nan rak rel i khuazei zei kong a chim zong hngal hlah i kaa kip i caang li caang ah nan rak phone i phung nan rak chimmi kha maka kha nangmah zong na rak ti bal ko lai dah tiah ka ruah i maka kha nan rak cawn ning ma si maw zeitindah ka Jeremiah te hna contact le Isaiah te hna contact le Psalm te hna le Matthai le Efesa te hna kha ki boruak dang pi khi va si ko makha nan rel ton dih i minute pakul hrawng nan rak chimmi kha zei nan cawn ning ma rak si zeitin dah na hmang bal lo dah? Makha zei caan ah kan hman tiah cun chimh kan duhmi hna kha agenda kha um. Mah kha agenda he khan ai keih dingmi Bible ca kha va kawl a si mah kha. Cu kong cu ka chim lai, cu kong ka chim lai timi agenda kan van tarmi he khan ai tlakmi Bible ca paoh kha kan va kawl dih. Mah cu mah kha a bawmtu dingah khan mah kha kan hman i. Tahchunhnak ah ṭhanchonak kong kan chim ahcun biatlang an van tar cangmi cu a lamkip in ṭhang u sih ti biatlang an tar cang ahcun kan chim dingmi kha fiang cang cu. Motor lam cehnak, ṭhanchonak, ngandamnak, mah cun saram rai lio kah lonak, ngatakah kah lo luah lonak kong vialte kha maka chimnak ding maka ram dawt, Pathian dawt a si tinak kong kha chim hau cang. Maka he ai keihmi Bible kha Bible a rak um Bible he a rak tling tuk a rak um ve dih hoi cu ei. Kan ruahmi vialte kha a rak um dih maka maka a kan bawmtu ah khan kan hman lengmang ko cu. Kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm. A contact ai dang tukmi khan nan pe ton thiam ngai ka hei ti bia kha.